Hello bayasong, lamsogo Shillong Twi YouTube Kokborok channel no. Tini 24 tarik, 5 mas 2024 ni norokno house ending rina thangwi tongo bayasong. Norok chajak hwnkhe channel subscribe khaidi, bell icon click khai notification manma khai norok. Hwnkhe bayasong norok jodi je success manwi tongnai rok norok chajak hwnkhe please oro help khaidi. Norokni je chukma twi oro chubachu ridi. Hwnkhe bayasong norokni je hamjakma tei chubama si ang mannai, norokno je number rimani abo norokno ano help khaidi. Hwnkhe norok je chukma twi norok support khaidi. Hwnkhe bayasong chwng miya phuru naidi 45 second round no se success mansio SR o. Hwnkhe FR o to chwng success manliya, SR o chwng success mankha. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha. Tarpore bayasong norok oro nugwi mankha na, fourth house tai ending no hit guti hinwi rimani, aro bo norok success mankha. Hwnkhe kha kau miya phuru je fourth house no 10 taka khe thwngnai rok, tei guti no 10 taka khe thwngnai rok, borok pura 20 taka ni success mankha hinwi. Hwnkhe 10 plus 10 hwnkhe 20, norok 20 ni success mankha. Hwnkhe miya phuru je mannai rok norok kuno loss kwrwi norokni profit no tongo. Hwnkhe bayasong chwng tini nailainai oro tamo number phainai, aboni main tamo tong. Hwnkhe oro chwng nugwi mano 38 bai 11. Hwnkhe chwng yang hisab khaikha hwnkhe chwng 13 bo mano, tei yang hisab khaikha hwnkhe chwng 09 mano, 9. Hwnkhe chwng jaga saka no tongphiko. Hwnkhe chwng chini tinini main topic wngkha de norokno pura completely sai khwnanai. Hwnkhe chwng oro 11 phaio, already 11 phaio, hwnkhe chwng tamo phainai abo chwng rutugwi norokno sai khwnarwno. Hwnkhe bayasong norok la video no puilani simi paithak jora nai tongdi chaya kwrwi. Hwnkhe naidi chwng oro norokno kaisa phunuknai. Oro naidi 3 plus 4 khaikha hwnkhe 7, 7 2, hwnkhe chwng oro 7 success mankha. Hwnkhe tarpore chwng oro naidi 7 plus 7 khaikha hwnkhe bwswk phai, 7 plus 7 khe 4, 4 hwnkhe chwng oro 4 manliya, 9 si mansio, nokna 40 mani 9 si success wngsio. Hwnkhe tarpore oro naidi, 5 plus 9 khlaikha hwnkhe 14, hwnkhe 4, oro 4 house successful. Hwnkhe bayasong hwnkhe chwng obono nainai, 7 plus 9 equal to 6, 6 ni man 1, hwnkhe chwng oro 1 house successful. Hwnkhe tarpore chwng nainai o 1 plus 1 equal to 2, hwnkhe 2 man 7, hwnkhe 7 tei 2 oro successful. Tarpore chwng nainai 7 plus 8 equal to 5, 5 ni man 0, hwnkhe obo second no se success mansio. Hwnkhe second chwng FC success no hinmano miya phuru. Hwnkhe tini bumo phainai abo se main topic. Hwnkhe chwng oro nugwi mankha. Aro nukmani hwnkhe 76, 76 no chwng hisab khlaikha hwnkhe plus khaikha hwnkhe 13, hwnkhe chwng 3 mano, hwnkhe 3 tai 8 chwng mankha, hwnkhe oro 3 bai 8, 4, sorry, 9, hwnkhe chwng oro 4, 9 by 4. Hwnkhe norok oro nugwi mankha na, chaita haino hai. Norok thwngna swkang phano house, all house 5 taka khe norok play khaidi. Hwnkhe thwngna muchungnai rok hwnkhe ending phano, ending phano all 5 taka. Hwnkhe ending thwngkhe house ta thwngdi, house thwngkhe ending ta thwngdi. Ani hisabo ayang khe guti baknai, ayang khe thwngwi tongmani chao sobse best. Hwnkhe aboni bisingo norokno, aboni bisingo norokno rinai, aboni bisingo norokno rinai single house tei ending. Hwnkhe single house wngkha norok 9, 9 no, 9 no house tei ending norok bagwi hit. Hwnkhe norok nugwi mankha na single no. Ani hisabo khe o kwnwi ni jaga bo phainani chance tongo. Abo kuno guarantee kwrwi, hai phano norokno oro kwthwi no ani hai rinai. Hwnkhe norok naidi oro 9. Tarpore norokno rinai guti. Guti wngkha norok thangwi mano 39, 93, 38, 83, 84, 48, tarpore 94, 49, tarpore 49, 98, 89, tarpore 34, 43. Hwnkhe bayasong norok nugwi mankha na 12ta guti, norok oro 12ta guti no norok tini bwswk khe thwngnai norokni cha 5 taka, ayang khe 10 taka. Omo hai kheno play khaidi. Tarpore tongo norok bagwi 47, 53, 58, 74. Obo norokno extra rikha. Hwnkhe tai de manjak nai naigana extra guti. Extra guti haino hai manjak kha hwnkhe bo rinai. Hwnkhe chwng oro 11 tongo. Hwnkhe 13, 31. Hwnkhe 13, 31. Tarpore 09. Tarpore 54. Hwnkhe bayasong norok oro nugwi mankha na. Norokno clearly ang oro rikha 09, tarpore 54, tarpore obo thwngna muchungkhe norok thwngwi mano. Hwnkhe bayasong tini ni bagwi no norokno aswkno wngkha video tini aswk lokliya. Norok bayasong jodi success manwi tongkha hwnkhe please 5-10 taka oro help khai rijadi. Hwnkhe norok oro donate khaidi 5-10 taka, norokno aswk guti kaham kaham kom guti bai norokno success rimani, norokno loss wngya jar khai rimani, norok help khaidi, norokni support ridi. Hwnkhe bayasong video no bisi bisi kwbang khe share khaidi. Tini bagwi aswkno malai tei next video o.